Formula 1 isiganwa ryayo rya kabiri bari bageze aho bita Jeddah muri Saudi Arabia. Isiganwa ryabo cyangwa se icyo twakwita Grand Prix ya Jeddah Saudi Arabia yabaga kuri uyu wa gatandatu. Izi Grand Prix zo mu Barabu rero iyo bageze muri Abarabu muri iyi minsi ngo bari mu bintu bya Ramazani, nta ku cyumweru ntibiziri kuba, ahubwo ziri kuba kwa gatandatu. Byumvikane ko qualifying zabo ziri kuba zabaye kwa gatanu. Nuko nguko ibintu bimeze rero, zari zabaye kwa gatandatu. Max Verstappen ahita akomerezaho aho yari yasize muri Bahrain ndetse na sezishize, kuko Max Verstappen niwe wayitwaye. Ariko tutari twajyaho, reka mbabanze mbabwire yuko Formula 1 yazanye iyi sezo iyo cyo bita Formula 1 Academy. N'ubushize sezishize yari hari ariko ntiyari izwi. Uyu mwaka impamvu byaje nuko ikipe zose ziri muri Formula 1 ntabwo ari zose ariko zikomeye cyane, zose zazanye ikipe yabo y'abagore. Zisigaye zifite n'umushoferi w'umugore n'imodoka yabo y'abagore. Ibyo rero bikaba bifite agashampiyona kabyo bita F1 Academy. Ni abagore baba bari hagati y'imyaka 16 n'imyaka 25 nibo baba barimo barasiganwa muri iryo siganwa ryabo. Niyo mpamvu rero kuri uyu wa gatandatu nibwo batangiye nabo Saudi Arabia, mbere yuko abagabo basiganwa n'abagore barasiganwaga. Ubwo rero bo akarusho kabo bagira n'amaresi abiri, ntabwo ari imwe, kuko ntabwo bazajya mu mihanda yose Formula 1 izacamo. Ni hano muri Saudi Arabia, bafite n'ahandi hantu nka hatatu honyine. Batangiye rero uyu mugore mubona aho ngaho bamwita Pini Doriane, niwe wahise atwara Syria resi ya mbere, yakurikirwa n'umwongereza bita Abi Puring. Uyu Doriane atwara Mercedes, Abi Puring atwara Alpine, naho Maya Wiyeng akaba atwara Ferrari. Abo rero nibo babonye podium za mbere, ni nabo babonye n'iza kabiri, ariko abo ngabo nibo babonye aba mbere. I Formula 1 rero y'abagore umuntu wakwitegamo ni uyu Doriane Pini, agaragaje yuko ari urucabana, ukongeraho akana ko muri Aziya bita Bustamante Bianca gatwara McLaren, niko nabonye nako kazi ibintu byo gutwara. N'uyu Chloe Chambers nibo bantu nabonye barenze. Rero resi ya mbere yarabaye, Doriane arayitwara, ya kabiri nayo yari yayitwaye ariko bamuha ibihano yisanga ku mwanya wa 9. Nuko rero iyo ngiyo akaba ari Formula 1 y'abagore izajya iba ifite nk'imihanda nk'itanu izacamo, ariko nubwo imihanda ari mikeya bo bakora resi ebyiri. Urabona hano bakoze resi ebyiri. Urabona ko rero nubwo Mercedes na Ferrari na Alpine bigoye mu bagabo, ariko mu bagore ho baba barimo baragenda baguruka cyane. Iyi Formula 1 y'abagore harimo n'abavandimwe babiri, uwo bita Hamda Akwabasi na Amna Akwabasi, ni abavandimwe. Twigarukire rero muri Formula 1 bisanzwe. Max Verstappen aba arayitwaye aguruka cyane, ariko imodoka ya Red Bull abantu bose bakomeje kuberwa icyo ikozemo, kuko nk'uyu nguyu aba yabasize nk'amasegonda 5, hakaza wa mujyama bakorana wa kabiri bita Sergio Perez, bakunda kumwita Chico, ni umukurikira. Uyu Max aba yasize Perez nk'amasegonda 5, Perez nagasiga nk'amasegonda 5. Ariko iyo si yo nkuru y'umunsi, kuko Red Bull tumaze kwimenyera, ahubwo inkuru y'umunsi ni aka kana bita Oliver Baumann, nakongereza kari kaje gasimbuye Carlos Sainz. Ngo Carlos Sainz kwa gatanu bari bamubaze, yari yagize gutya arwara icyo bita appendix. Kano kana karamusimbura, kabasha kwirwanaho kabisa muri qualifying. No bwa mbere kari gatwaye imodoka ya Formula 1 muri qualifying, kari yanda kaba ka 11. Ubwo kari butangire kuri grid ari ka 11, hanyuma muri race nyirizina kava ku mwanya wa 11, karaza kaba kikubise ku mwanya wa 6 wa 7. Ba Lewis Hamilton bose bari bakari inyuma, ba Lando Norris bose bakari inyuma. Urumva yuko nako katari kagize, kandi ku myaka ya 18 gusa abantu rero bahise bagira gutya mu rwego rwo kugaha imbaraga, baba bakagize man of the match cyangwa se driver of the day niko babyita muri ibi bya Formula 1. Dore nuko Christopher yagenze noza Max yayitwara, mugenzi we Surubu ni Chico wa kabiri, Charles kari yanda. Ubundi ubu abantu basigaye bose kuri grid baba barwanira umwanya wa 3, kuko imyanya ibiri ya mbere yo ni ya Red Bull, bifite imodoka itari gusiganwa nabo, bo bagende bashaka indi modoka. Christian Horner CEO wa Ntoza
nako principal wa Red Bull niwe wigeze kubwira principal wa Mercedes Toto Wolff ati genda ukora imodoka ujye ugabanya ibintu byo kwirirwa urira hano kuri grid. Rero abo bantu bagenda bakora imodoka kuri Red Bull ntibateze kuzayicaho rwose. Ubwo ngubwo rero nuko nguko umuntu wa Ferrari waje hafi yaje wa gatatu